بسم الله الرحمن الرحيم. انظر إلى الكون الذي في كل شيء ذو اتصال، واسأل لماذا دائما، واشغل فؤادك بالسؤال، واسمع حديثا شيقا يروي حكايات الجمال، تلقى نظاما شاملا قد زاده رب الكمال. انظر إلى الكون الذي في كل شيء ذو اتصال. Къинхетамечу, къинхетам бечу АллахӀан цӀарца. Хастам бу АллахӀан, Ӏаламийн Эла волчу. Ас салават-салам дуьллу цуьнан лай а, элча а волчу Мухьаммадна, цуьнан берриге а доьзална а, асхьабашна а. Цул тӀаьхьа, хӀай сан лараме хьовсархой, марша а догӀийла шу, АллахӀера салам-маршалла а, цуьнан къинхетам, цуьнан беркаташ хуьлда шуна. Къайленийн хазна. Дуьло? Тахана а Ӏамайо вай ийман ойпа цхьа къайле. Сан лараме ваша. Наха дозаллаш до, сан цхьа гергарниг хьенех-минех ма ву. Эмиран гергара ма ву, паччахьан гергара ма ву, президентан гергара ма ву, эпсаран гергара, министран гергара, хьоладен гергара ма ву, бохуш, айба а лой лела. Шена цхьанне дега зе далур ду аьлла а ца хета цунна, хӀунда аьлча цхьамма цунна зе дахь, оцу шен гергарчунца зӀене а ваьлла, шалха Ӏазап дойтур ду, таӀзар дойтур ду цо цунна. ХӀун аьлла хета хьуна? Со а, хьо а цхьанне дуьлош? Дуьлош цкъа? Паччахьан Ӏуналлехь, паччахьан ӀиндагӀ кӀелахь деха вай. Паччахьан Ӏуналлехь. Массо а паччахьийн паччахь волчун Ӏуналлехь, сийлахь цӀена ву и. ТӀерачу АллахӀан Ӏуналлехь. Дуьлош цхьанне? Дуьлош цхьанне, хӀай сан хьоменарш? Цхьа де даккха вай. АллахӀан Ӏуналлехь. АллахӀа дола деш. АллахӀа Ӏалаш деш. Амма цхьа бехкам бу. Хьо а, со а, Дала мукъалахь, дукха атта хӀума ду хьуна и, хьала а гӀаьттина, Ӏуьйра ламаз жамаӀатца дичхьана долуш. Баккъаллий, вай Ӏуьйра ламаз жамаӀатца дахь, вай дийнан дийнахь АллахӀа лардар, Ӏалашдар тӀелоцуш ду? Ду. ХӀун тешалла ду цунна? Цунна тешалла Муслима шен сахьихь жайнахь дийцина хьадис ду. Пайхамара, АллахӀера салам-маршалла хуьлда цунна, элира аьлла: «Ӏуьйра ламаз динарг АллахӀан Ӏуналлехь ву». Ма декъала да ву-кх хьо, хӀай Ӏуьйра ламаз динарг. Ма декъала хилла-кх хьо, ма ирс ду-кх хьан. Ӏуьйра ламаз динарг АллахӀан Ӏуналлехь ву? Ву. АллахӀан Ӏуналлехь ву бохучун маьӀна хӀун ду? Иза АллахӀа Ӏалаш во, АллахӀа ларво, АллахӀа дола до, АллахӀа ха до цунна, ларво и бохург ду. И хилла а ца Ӏа хьуна. Цул совнаха АллахӀа, сийлахь цӀена ву и, дӀахьедина, иштта пайхамара а дӀахьедина, нахе хаам бина, цу стагана зе ма де, цунна вон дерг ма де аьлла, хӀунда аьлча иза паччахьан Ӏуналлехь волун дела. Ларлолаш, Ӏуьйра ламаз дина волу цу стагана зе дарх, хӀунда аьлча иза паччахьан Ӏуналлехь волун дела, и кӀелхьарвоккхург АллахӀ волун дела. Цунах чӀир оьцун верг АллахӀ волун дела. Муслима шен сахьихь жайнахь дийцина, пайхамара, АллахӀера салам-маршалла хуьлда цунна, элира аьлла: «Ӏуьйра ламаз динарг АллахӀан Ӏуналлехь ву, АллахӀа хаттане а барт ма хоттийла шуьга, шен Ӏуналлехь волчунна аша цхьа зе а дина, нагахь аша дахь, цо шу жоьжахатин цӀерга кхуьссур ду». Кхечу риваятехь деана: «АллахӀа барт ма хоттийла шуьга, цунна Ӏуналлехь волчунна аша цхьа зе а дина, нагахь аша и дахь, цо шу лаца а лаьцна, жоьжахатин цӀерга кхуьссур ду», аьлла. Кху хьадисан маьӀна ду, вуьшта аьлча, цу стагана цхьа зе динчуьнгара хьакъ, бакъ долуш АллахӀа ша схьадоккхур ду. ТӀаккха и мостагӀа жоьжахатин цӀерга а кхуссур ву, и цунна зе дина хилла волу. Ас шина хӀуманах лардо шу. Ӏуьйра ламаз дина волчун зе дарх ларлойла шу, хӀунда аьлча цо Ӏуьйра ламаз динан дела. ШолгӀа хӀума, ахьа а де Ӏуьйра ламаз, хьо а хир ву иштта АллахӀан Ӏуналлехь, цо ларвеш а. ДӀаэца хьайна кхин цхьа къайле а. Ӏуьйра ламаз дан Хьо Ӏаьржа а йолуш, буьйсан боданашкахь ваха везар ма ву маьждиге, хӀунда аьлча Ӏуьйра ламазан хан Ӏаьржа а йолуш ма хуьлу. Маьлхан серлонехь ма ца хуьлу, урамаш чиркхаш къагийна делахь а. Цундела бакъдолуш пайхамара, АллахӀера салам-маршалла хуьлда цунна, кхаъ боккху хьоьга, дуьззина нур хир ду аьлла, къематдийнахь. Цу къематдийнан боданашкахь хьуна некъ серлабоккхур бу. Тирмизис хьасан хьадисехь дийцина, пайхамара, АллахӀера салам-маршалла хуьлда цунна, элира аьлла: боданашкахь маьждиге оьхучаьрга кхаъ баккха ахь, царна къематдийнахь дуьззина нур хир ду алий. ХӀай АллахӀ, айхьа дуьззина нур даларца кхаъ баккхахь кхуьга къематдийнахь. ХӀай сан Дела, хӀай сан Дела, хӀай сан Дела, сурт тӀай къага дехьа тхуна. ХӀай сан Дела, тхан кешнаш сирладе ахь тхуна. ХӀай сан Дела, ва сан Дела, хӀай сан Дела, тхан дегнаш къага дехьа, хьайна тхо муьтӀахь дарца. انظر إلى الكون الذي في كل شيء ذو اتصال، واسأل لماذا دائما، واشغل فؤادك بالسؤال، واسمع حديثا. Ӏуьйра ламазан къайленех йолу кхозлагӀа къайле а дӀаэца хьайна. Маликаш дезий хьуна? Дера деза. Адаман дика нах безаш а, цаьрца охьахийша лууш а хуьлу. Цхьа хьенех-минех имамаца охьа ма хиира со, цхьа шайх волчохь я цхьа хьенех Ӏелам стаг волчохь ма хилира со бохуш дуьйцу цо. ХӀун аьлла хета хьуна? Маликашца цхьаьна охьахуур варий хьо? Сой? Маликашцаний? Вара. Дика ду тӀаккха, вай а вовшах кхета, маликаш а кхана Ӏуьйранна вовшах кхеташ ду. Маца? Стенгахь? Кхана Дала мукъалахь, Ӏуьйра ламазан хенахь, хьан лулахь долчу маьждигехь. Цигахь карор ду хьуна цхьа тоба маликаш. Иштта вукху маьждигехь а, кхечу маьждигехь а. Маликаш Ӏуьйра ламаз дечу хенахь тӀедуьссу, Ӏуьйра ламаз деш болчаьрца цхьаьнакхетархьама. Баккъаллий, дера дуьссий. Дило, цхьана хьадисега дуьззина ладугӀу вай. Бухарис а, Муслима а дийцина, пайхамара, АллахӀера салам-маршалла хуьлда цунна, элира аьлла: цхьадолу маликаш буса а, цхьадерш дийнахь а, хийца а луш шуна тӀаьхье лела. Ӏуьйра ламазехь а, малхбуза ламазехь а вовшах кхета уьш. Шуна тӀаьхье лела бохург, цхьана маликашна тӀаьхье кхин маликаш догӀу бохург ду, вовше саламаш луш. Шуна тӀаьхье хийца а луш, маликаш лела цхьадерш буса а, цхьадерш дийнахь а, Ӏуьйра ламазехь а, малхбуза ламазехь а вовшах кхета уьш. Цул тӀаьхьа шуна юкъахь буьйса яьккхинарш хьаладоьлху. Муьлха ламазехь хьаладоьлху уьш? Ӏуьйра ламазехь доьлху-кх. ТӀаккха дийнахь дуьссу маликаш буьйсанна дуьссучу маликашца вовшах кхета Ӏуьйра ламазехь. Шуна юкъахь буьйса яьккхинарш хьаладоьлху, вуьшта аьлча буьйсанна дуьссу маликаш Ӏуьйра хенахь хьаладоьлху. Шуна юкъахь буьйса яьккхинарш хьаладоьлху, тӀаккха Дала хотту цаьрга, Ша массо а хӀума тӀех дика хууш волу: «Муха битира аша Сан лай?» Цара жоп ло: «Уьш ламаз деш болуш Ӏадда а битира оха, уьш ламаз деш болуш царна тӀе а диссира тхо», олий. Оха уьш битира Ӏуьйра ламаз деш болуш, царна тӀе а диссира тхо. Муьлха ламаз деш? Малхбуза ламаз деш болуш. Ткъа ахь дан ма диний малхбуза а, Ӏуьйра а ламазаш. Аллаху акбар! Маликаш деш тешалла ду-кх хьуна. Царна тӀе а диснера тхо уьш ламаз деш болуш, тхо юхадогӀуш бара уьш ламаз деш, бохуш. Кхечу риваятехь деана, тӀаккха маликаш олу: «ХӀай АллахӀ, гечдехьа царна къематдийнахь», олий. Ма доккха хӀума ду и. Маликийн доӀа кхечи-кх хьуна. Цундела хӀай Ӏуьйра ламаз жамаӀатехь динарг, кхаъ бу хьуна, хьо дийнан дийнахь АллахӀан Ӏуналлехь хиларца. Юха а кхаъ бу хьуна, АллахӀа хьан каш а, сурт тӀай а, къематдийнан боданаш а нуьре до хьуна. Кхин цкъа а кхаъ бу хьуна, бакъдолуш хьо маликашца маьждигехь цхьаьна кхета хьуна. Юха а кхаъ бу хьуна, бакъдолуш маликаш хьуна гечдар доьхуш доӀа до хьуна: «ХӀай АллахӀ, гечдехьа царна къематдийнахь», олий. ТӀаккха кху передачах хӀун билгалдолу вайна? Вай Ӏуьйра ламаз дан дезаш хилар билгалдолу. Делахь суна-м лаа ма лаьий Ӏуьйра ламаз шен хенахь дан, делахь а, и сайн болх бахьанехь тӀаьхьа цӀа вогӀу-кх со, буьйсанна 12 сахьт я 3 долуш, тӀаккха дӀавижча, ламаз дан хьал ца гӀаттало со, Ӏуьйранна 10 долуш бен. Хьо хӀун болх беш ву? Йохк-эцархо ву со. Ӏаддита тӀаккха йохк-эцар. ХӀун элира ахь? Ӏаддита баккха и йохк-эцар. ХӀун элира ахь? Аса муьлхха а хьо ламазах вухатухуш болу болх Ӏадбита баккха? Ма ала соьга, со бехказа волун дела, тӀаьхьа ма вуьжу со дӀа. Сайн болх бахьанехь ма вуьсу со ламаза тӀехь, и болх Ӏадда а бити, ламаз шен хенахь де. Кхин болх бе, хӀунда аьлча хьо болх бан кхоьллина вац, хьо лол дан кхоьллина ву, ткъа болх кхалла хӀума а яьккхина, и Ӏибадат дан ницкъ хилийта беш бу. АллахӀа сийлахь веза ву и боху: Ас жиннаш а, адамаш а кхоьллина ма дац, сайна Ӏибадат дайта бен. ТӀаккха вай Ӏибадат дан кхоьллина ду. Муьлхха а хьо Ӏибадатах юхатухуш болу болх хийца. Хийца цу тайпа болу болх-некъ, йохк-эцар а. Масала, цхьа белхало ву хьо, буьйсанна 3 даьлча бен болх охьабуьллийла ца хуьлу хьан. Цундела ца дало хьоьга Ӏуьйра ламаз. И болх Ӏадда а бити, кхиниг лаха. Ламаз шен хенахь де, сан хьоме ваша. Ӏуьйра ламаз, иза термометр ю, дийнахь хьан ийман дустуш йолу. АллахӀан Ӏуналлехь а, АллахӀ Ӏалашвеш а, АллахӀ ларвеш а лела хьо тӀаккха, дийнахь. Сан хьоме ваша, хаалахь, хьайн даггара АллахӀан муьтӀахь хила лаахь, айхьа АллахӀера гӀо лаха дезий, цу АллахӀан муьтӀахь хилархьама. Марша Ӏойла, тӀейогӀучу передачехь гур ду вай. АллахӀера салам-маршалла а, Цуьнан къинхетам а, Цуьнан беркаташ а хуьлда шуна. انظر إلى الكون الذي في كل شيء ذو اتصال، واسأل لماذا دائما، واشغل فؤادك بالسؤال، واسمع حديثا شيقا يروي حكايات الجمال، تلقى نظاما شاملا قد زاده رب الكمال. انظر إلى الكون الذي في كل شيء ذو اتصال، واسأل لماذا دائما، واشغل فؤادك بالسؤال، واسمع حديثا شيقا يروي حكايات الجمال، تلقى نظاما شاملا قد زاده رب الكمال. اسمع لها في جهرها واشدو بها.